ma julgen arvata, et see oli enam-vähem midagi sarnast lihtsalt, et Nõmme Kalju on palju tugevam kui Levadia. Ja nüüd kauglöök, aga ei läheb meetri jagu väravast. Kõik mehed on ilusti rivis ja ilust senderdus, aga ei. Suu saab lokomotiiv ära tõrjuda selle rünnaku. Ja Denis Kulikov küll noor mängijaga suurte kogemustega. Ja nüüd ei suuda palli tabada korralikult siis seise, et kui otseülekannetes teles on seisud natuke rohkem. Nii ja nüüd ja saab väravaht. Kurtša sai sinna vasakule poole ja peale löök väravaht kindel. Nii nagu ta Joonal kindlalt mäng Tartu Tammeka siin Jõhvis suutis üle minutitel seisu viigistada eelmises voorus. Ja nüüd on löögi kohti ja nüüd on värav. Väga lihtne. See jalgpall on väga lihtne mäng. Ja Andrei Kalimullin pani oma kogemused maksma, aga kogemuse on väga lihtne maksma panna, kui sa oled üksi vastaste karistusalas ja 12 meetri pealt see löök tuli. Ja number 2 lõi värava. Keegi teise palli peale ei läinud. Ja. Värav siis. Ja teine võimalus. Natuke kõrgemalt ja pall on väravas! Ja tuli väravas. Pall on väravas. 1-1. Ja seda siis minut ja 39 sekundit mängitud. Ja vaatame siis ka korduses. Nii. Vaatame üle. Kui siis veel jäime siis pooleli, mis teistes mängudes seisud on. Ja nurga löök. Esimesest 7 meistritiitlist Tallinna FS. Sport EVS oli siis võimlemisselts. Lõende nüüd 1-1 ja ei löö ära. Selline hea võimalus siis palli. Ja siit samast Kohtla-Nõmmel siis nad pärit. Mitte siit samast, aga palju meilt on siit Kohtla-Nõmmele. 15 minutit pussusid. Ai! Ja väga... Ja üle värava! Millised võimalused, millised... Ja kohe peale. Ja ei ole palju nurgast mööda. Ja seis 1-1 jääbki.